Дзеці, каб пашырыць функцыянал у гульнях і мабільных прыладах, заходзяць у чужы уліковы запіс. Далей тэлефон блакіруецца. І ўсё па класіцы – вымагальніцтва грошай. Нярэдка і самі падлеткі перасякаюць рысу закону. Як адзначылі ў абласной пракуратуры, непаўналетнія здзейснілі сем кіберзлачынстваў у першым квартале гэтага года. Дзеці ўпэўненыя, што яны недасягальныя праз экран манітора і іх дзеянні застануцца без пакарання. Хочу отметить о том, что еженедельно фиксируются случаи, когда потерпевшими являются несовершеннолетние или они являются совершившими преступление. Наша основная мера – это достучаться до каждого. Это именно пойти в учреждение образования, это пойти в трудовые коллективы для того, чтобы вести диалог с несовершеннолетними и их законным представителями. Сумесная прафілактычная работа дае свой плён. У прыватнасці, гэта тычыцца наркабізнесу. Злачынстваў, звязаных з абаротам незаконных рэчываў, у рэгіёне становіцца менш. Сёлета па такіх справах падлеткі не прыцягваліся да крымінальнай адказнасці.